Mba'éicha joaitépa. Ñande pyhareve asaje porãnte ajépa. Avy'a aimére pende apytépe pehesa'ỹijóva ko'ã tembiapo ojekuaa ore ndorohechái. Roñandu ore pyti'ápe oĩ peteĩ omombe'úva oréve pe pyko'ẽ pypuku pe jeporekahua'ỹra pe pejepoyvy hague peheka hag̃ua ko'ã pemombe'úva oréve. Ha upéva tuichaiterei mba'e. Ahendu che katuínte he'íva heta ñande rapicha ñane retãygua. Che nañe'ẽi guarani ore rógape noñeñe'ẽi va'ekue he'i peteĩ. Ambuéva katu he'i che nañe'ẽi guarani ore noñeme'ẽi va'ekue la guarani ore roikérõ guare mbo'ehaópe he'i. Che mandu'ánte ko umi mokõi mba'e na ambojojaséva ha ambohovakeséva mokõi mba'e ndive avei. Ikatu hag̃uáicha pe ijehegui oñeporandúva ijehegui oñembohovái avei. Capucín Budine che mandu'áva upe tenonderã ha'e va'ekue ñambohovakéta. Capucín Budingo académica correspondiente de la lengua guarani ha ha'e oiko Francia-pe, ha'e francesa. Mbo'ehárape mbo'ehao guasu París peguápe, upépe ha'e decana, la Sorbona. Ha che mandu'a 16 de diciembre 2022-pe oiko peteĩ cena pe ary paha rehegua Terekuára Bernarda Ortellado rógape, académica Bernarda rógape. Ha ha'e oñetepirũ avei upéi jave ha'e ou Francia-gui ha oiko oikóvo kuri táva Santa María-pe. Ha upe ipoja chupe ou hag̃ua ha oúta cenahápe. Ha oguapy ore pa'ũme péicha na mesápe ha che voi tenondete oĩ ha'e. Che ahenduse oñe'ẽvo Capucín Budín ha'e che. Ha katu ahenduse guaraníme. Ha he'i, Che? En este tono. Che? He'i Capucín Budín. Na, che nde ro'e chupe. Nambre che atĩete añe'ẽ hag̃ua pende pa'ũme mba'éiko che ajúta ha'e ápe. No, atĩete che na guaraníme añe'ẽ hag̃ua. Ha pende pende apytépe mba'éiko che aju. No, nde eñe'ẽ. Ha, oĩ porã. Añe'ẽta pero che nañe'ẽi nde peẽ peñe'ẽháicha peẽme. Che añe'ẽ pe joparápe, che upe aju jave amo Francia-gui, aju jave aju apyta Santa María-pe ha pe Santa María távape umi tavaygua ndive añe'ẽ. En este tono, no con esta velocidad, pero en este tono habla. Pe pytagua oñe'ẽ upéicha ha pe Ñane retãygua katu he'i aipo nohenduiha ndaje ha'e guarani araka'eve ha ndaikatuiha oñe'ẽ. Ha mba'éicha pe pytagua oikóva? Seis años haguépe ou la Francia-ipe akukuépe. Seis años haguépe ou. 2016-pe ou ha upéi ou jey 2022. Ja, ja'e oiko oĩ ápe mba'e ajépa. Ha'e amoite oiko. Amo mboypýri, para, parasyry guasu mboypýri amoite ni oñehendu'ỹhápe pe guarani. Ha pokã pokã oúva mba'éicha oñe'ẽ pe guarani. Ha ñandéicha oñe'ẽ hi'ári. Ñandéicha oñe'ẽ. Ha pe mokõiha katu. He'íva pe ndohói hague mbo'ehaópe noñeme'ẽi hague ha upévare noñe'ẽiha opa japuete ae. Kuehe, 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 guarani ára. Gregorio Gómez Centurión pe oñeme'ẽ peteĩ mbo'y jeguaka peteĩ Nicolás Jepugua'ỹ hérava, Academia de la Lengua Guaraní ome'ẽva. Ha ha'e he'i segundo grado-kue he'i, Aranduka péicha ijaty, atýra aranduka ha'e oguenohẽ. Segundo grado-kue he'i, Che ndasalvái va'ekue la mbo'ehaópe. Ha la sobresaliente anohẽ akue ausencia-pe. Ha che ahendu chupe. Kuehe. Ha Che katuete che apytu'ũ ipya'éva oikuaa hag̃ua pe mávapa oñe'ẽ porã guaraníme térãpa nahániri. Iñakãrã che apytu'ũ upéva. Hetaiterei ñe'ẽ poty amoñe'ẽ ha ndaikatúi ñe'ẽpapára ojavývo araka'evépe oñe'ẽ jave guarani. Hasy la péichante ojavy. Ha yma guare umi ñe'ẽpapára, ko'ag̃agua ñe'ẽpapára oimeraẽ mba'éva ha oimeháichantema he'i avei. Mba'evetéma voi chupe. Ko'ag̃agua ñe'ẽpapára ndaha'éi yma guaréicha. Ha ndajuhuimi peteĩ ñe'ẽ he'ihápe oñe'ẽ jave ojavy hague. Ndajuhúi. Aheka chupe opa jere oiméne ndaikuaái che kane'õha peve che apytu'ũ ojere hese ha ndojuhúi moõpa ojavy pe karai oheja. Ha ñande sapy'ánte mbo'eharaita pa'ũme, umi iñaranduvéva pa'ũme, umi he'íva ijehe Socratelentoha ko yvy ape ári. Mba'eichaitépa ojapýne oñe'ẽ jave. Che aha hína he'i. Aha aína. Mba'éicha Emiliano quinto grado-kue ha napendúi peẽ pe retén-pe pyhare. Aguapy aína ko'ápe he'i, ha quinto grado-kue hína, aguapy aína ko'ápe opaite mba'emimígui mbarakápe iñirũrã ha aipota ku che symi ha che chína akãngytápe reg̃uahẽ repurahéi che retén poty ryakuã. Moõiko ojavy pe karai. Aipo máva he'i che ndahái hague mbo'ehaópe ndahái ha upévare ndaikuaái guarani, ajapo Emiliano iko upéicharõ moõ mba'e mbo'ehaópe oho ra'e. Mba'e ndaha'éi upe Emiliano. José del Carmen Caballero, Justo Desiderio Fernández, José Emeterio Cantero Viera, ha katu ivaivéntema ha ndohejapói mbo'ehao, ndoikéi. Ellos eran analfabetos. Ha Oĩ oho 14 universidad ha ndoikói chugui ni ta'anga. He'i Zenón Bogado Rolón, Nde che reindy, sexto grado-kue he'i, Nde che reindy, mamóipo reime, kañyhápe oiko nde pypore jepeve, tañembo'e nde rehe. Ikatu mohendu Ñamandu, ha Ñamandu, Ñamandu, Ñamandu mbyja ári reimérõ ehendu ñembo'e ndevegua. Nahániri, nahániri, nahániri. Naiporãi ñembo'e ojapóva arai, che py'a ombotyai. Toñembo'éna uvei ñe'ẽtygua che rehe, amombe'úta, amyerakuãta, arosapukáita. Mba'eichagua tekovépa oñomi nde rekove potysã jepyso peẽ mburuvo, mba'e pejapo che reindy rekovégui? Mamo peraha? Mamo peraha pejahéi anga hese? Mamo peraha peja'o, peipokua, peipykua, pehunga, peikarãi, peinupã, peharyvo ipire, peikutu, peipiro, pejuka, pemombo, pehapy hekove potysã jepyso? Peẽpa ha'e sagua'a ñembyahýi tarova ko ymaitéva guare, anichéne peẽ mbyja posuguégui guare. Jepeve overa pende pópe kyse ipukúva ha mboka hembi'u jejuka memetéva ogue tavokói pende ára rendy. Tetãsy membykuéra avei ombyatýva pokuã. Aguyje.